Princesse Lily et le royaume des oiseaux parlants. Il était une fois. Dans le royaume enchanté de Floria, vivait une jeune princesse appelée Lily. Avec ses grands yeux brillants et sa chevelure rousse ondulée, elle faisait sourire tout le monde. Son père, le roi Coquelin, portait toujours une grande cape rouge et un chapeau à plumes, car c'était un oiseau. Oui, dans ce royaume magique, les animaux pouvaient parler, gouverner et même faire des discours royaux. Chaque habitant du royaume avait un ami oiseau qui l'accompagnait dès la naissance. Lily, elle, n'en avait pas encore trouvé. Elle attendait le bon. Un jour, alors qu'elle se promenait dans les jardins fleuris du château, Lily trouva un œuf doré posé dans un nid entre les racines d'un grand arbre. Curieuse et douce, elle le prit dans ses mains et chuchota. « Tu es peut-être mon ami spécial, petit œuf. » À ce moment-là, l'œuf se mit à briller et se craquela doucement. En sortit un petit poussin jaune avec une couronne de pétales sur la tête. Il cligna des yeux, sauta dans la main de Lily et déclara d'une petite voix. « Bonjour princesse. Je suis Pépito. Et je suis là pour t'aider à sauver ton royaume. » Depuis plusieurs semaines, plus aucun oiseau ne chantait à Floria. Le ciel était silencieux, et la magie du royaume s'éteignait doucement. Sans chant, les fleurs ne s'ouvraient plus, les rivières ralentissaient, et même les rêves devenaient gris. Pépito expliqua que la voix des oiseaux, source de toute harmonie, avait été volée par une sorcière jalouse, Murcana la grise, qui détestait les couleurs et la joie. Mais Lily, courageuse, déclara. « Alors allons la chercher. Ensemble. » Lily, Pépito et le roi Coquelin traversèrent la forêt des soupirs, la rivière des reflets, et la montagne miroir. À chaque étape, ils devaient partager une gentillesse, un sourire ou un chant. Pépito, malgré sa taille, utilisait ses petits mots doux pour consoler les cœurs fatigués. Lily faisait pousser des fleurs avec ses rires. Ensemble, ils semaient la lumière partout où ils passaient. Finalement, devant le château de Murcana, Lily ne combattit pas avec une épée, mais avec une chanson. Elle ferma les yeux et chanta le souvenir de son royaume heureux, de la joie des oiseaux, de l'amitié et du printemps. La sorcière pleura. Elle n'avait jamais entendu un chant si vrai, si rempli d'amour. Elle rendit la voix des oiseaux. De retour au château, tous les oiseaux du royaume se mirent à chanter en chœur. Les arbres dansèrent, les fontaines jaillirent, et la magie revint. Pépito vola autour de la tête de Lily, rayonnant. « Princesse, tu n'as pas seulement sauvé le royaume. Tu m'as sauvée, moi, en croyant en mon chant. » Le roi Coquelin sourit fièrement. « Lily, aujourd'hui, tu n'es pas juste une princesse. Tu es la gardienne de la mélodie du monde. La vraie magie ne vient ni des baguettes ni des sorts, mais des cœurs qui écoutent et des voix qui osent chanter. »